Өймөкөөн нэһилиэгэр икки саҥа дьиэни сүрэхтиир үөрүүлээх тэрээһин буолла. Эдэр специалистарга анаммыт олорор дьиэ уонна нэһилиэк уһуйаана тутуллан, быйыл муниципалитет салайыытынан үгүс үлэ барда. Сиһилиэ Валентина Егорова сюжетыгар көрүҥ. Эдэр специалистары дьиэнэн хааччыйыы программанан икки учуутал уонна үс быраас саҥа дьиэҕэ киирдилэр. Кинилэри кытта бииргэ нэһилиэк олохтоохторо үөрүүлэрин үллэстэ кэлбиттэр. Сахалыы сиэринэн алгыстаатылар, хомус тыаһынан арчылаатылар. Бары атын-атын улуустан сылдьабыт. Манна кэлэммит үлэлээн, оҕолору сайыннаран, үтүө киһи мааныта булан улааталларыгар баҕарабыт. Бу сайын Биэрэ Күрдэ диэн учаастакка айылҕа содулуттан уһуйаан уокка былдьаммыта. Сыл аҥаара кэриҥэ үлэһиттэр үлэтэ, онтон оҕолор детсад оһох олордулар. Мэҥэ Хаҥалас Майа сэлиэнньэтиттэн сэттэ киһилээх биригээдэ кэлэн, баара-суоҕа икки аҥаар ый иһигэр сап-саҥа уһуйаан дьиэтин тутан бүтэрдэ. 25 миэстэлээх детсадка билиҥҥи туругунан хүлбэччөҕө кэлиэҕэ, сылдьыахтара. Улуус дьаһалтата тутуу үлэҕэ киирэргэ бэлэмин туһунан илии баттаата. Онон уһуйаан ахсынньыттан үлэҕэ киирэр буолла. Баһылык солбуйааччыта өссө биир үтүө дьыалаҕа кэлбит. Ол курдук, өр сылларга иитээччинэн үлэлээбит Герой ийэ Рахима Николаевна уонна кини кэргэнэ Петр Петрович Атласовтар Саха Республикатын бастыҥ дьиэ кэргэннэрэ бочуоттаах кинигэтигэр киирбиттэрин туоһулуур сурук туттарда. Валентина Егорова, Саха телевидениетэ, Өймөкөөн улууһа.